lawˬ hkawˇ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ leuˉ a lawˬ k'oˆ ve naˍ baꞈ te htaˇ le, hk'aw htoˆ k'oˆ hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve ngaˬ hui shaˍ ma kawˆ viˆ ve yehˬ shehˍ hpaˇ le, Caˬ bon shehˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo teˇ geh bon lawˬ la law k'o, a ciˉ tu la laꞈ sheh ciˉ htaˇ leh haꞈ yuˬ la le. Bon jaˇ, bon jaˇ, bon jaˇ. Yaꞈ sheh maˇ nyi hui a leh le, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh leh, yawˇ k'oˆ piˇ. Ok, bon jaˇ le. Ngaˬ hui yaꞈ sheh oˇ ve Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ a tuˬ ve naˉ, chi ve teˇ maˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e k'awꞈ taˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yuˬ baˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve k'oˆ cawˇ. Awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca g'a ve kaꞈ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui cheuˬ leh te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ chi hk'e maˇ cawˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ k'o. Hk'e law k'o teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o, teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ, teˇ hpaˍ k'o yoˬ hk'e le. Tawˇ hkawˇ laˇ awˬ hkawˇ chi chi hk'e tawˆ la ve a pa taw leh le, maˇ hawˍ maˇ hawˍ ve k'o, maˇ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hawˍ ve naˉ. G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ cawˇ ve, leh chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ cawˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chi htaꞈ le, G'uiˬsha htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e taˇ ve oˇ ve na g'a ve le, teˇ hpaˍ taˇ k'oˆ. Oˇ ve teˇ maˬ le, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw laˇ k'o nyi ma hk'aw k'aˇ tuˬ hpehꞈ ve le. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ caˉ leh dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'a yaꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve, nawˬ ve a loˍ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la tcuh laˇ ve, nawˬ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ chi ma ma ve awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, yaꞈ nyi hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi geh bon lawˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ awˬ bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ leh na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a kaˇ g'a na ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ la htaw laˇ-oˆ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ, naˍ paw hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve nawˬ ve a loˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ coˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ mawˇ-oˬ lawˬ le. Dawˇ nawˇ jaˇ chehˇ sheˍ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi maˬ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ guiˇ la leh bon ca maˍ toˇ la ve yoˬ. Hk'e te leh hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ gaˬ leh, hk'aˆ oˇ ve teˇ hk'aˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, oˇ shaˍ laꞈ chi kaꞈ kehˉ-oˬ lawˬ yaˇ-oˬ k'oˆ a leh, kehˉ ve awˬ ciˉ taˇ k'oˆ la mawˇ ve k'oˆ a, kehˉ ve awˬ maˇ te gaˇ k'oˆ ve ce le. Mawˇ k'o mawˇ ve law k'oˆ a k'o, kehˉ ve k'oˆ laˇ tehꞈ tehꞈ k'o, ceˇ awˬ hk'e k'ai k'oˆ leh, haꞈ yuˬ maˇ g'a hk'e k'oˆ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, nawˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a, haꞈ yuˬ g'a kaꞈ teˇ hk'awꞈ baˬ-oˬ ve k'o le, teˇ hk'awꞈ mawˇ-oˬ ve k'o, teˇ hk'awꞈ kehˉ-oˬ ve k'o, ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ leh dawˇ nyi law k'o le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ teˇ hk'awꞈ mawˇ la-oˬ, teˇ hk'awꞈ kehˉ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui a meh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le, ngaˬ hui a meh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'oꞈ ponˬ laˬ ve 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e loˍ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le. 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve, Yeˍsuˆ hk'aw g'uˇ suhˍ nyi le. Yeˍsuˆ hk'aw g'uˇ suhˍ nyi tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui cawˇ caˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ ca. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ, miˬguiˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve chi pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve 2026 hk'awꞈ Yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw caˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Yeˍsuˆ hk'aw g'uˇ suhˍ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ yeˬ tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ yeˬ tuˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve a shaꞈ yeˬ tuˬ ve te k'oˆ ve, 26 hk'awꞈ hk'aw le, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ yeˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ yeˬ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha hk'aw haꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi, k'awꞈ htehˍ kaꞈ maˇ g'a ve, k'awꞈ yuˬ yawˇ kaꞈ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve, k'awꞈ htehˍ kaꞈ maˇ g'a, yuˬ baˬ kaꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha chi ngaˬ hui chi taw taw haꞈ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, chaw to chaw maˇ heˆ. Leh chaw to chaw maˇ heˆ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e yeunˇ hkanˍ puiˉ ve k'oˆ ve, shu ve g'aˇ nuˇ kuiˬ a venˇbaˆ hpehˇ puiˉ ve k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi chi hk'e cawˬ ve k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve awˬ ceuˬ chi, G'uiˬsha ngaˬ hui a chi taw taw haꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ chi g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˇ leuˇ piˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ leh meuˇ gaˬ la hpawˇ gaˬ la law k'o, miˬguiˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ la k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve le, chaw yaˇ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ k'o. Awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve mehˉ k'ai peuˬ k'ai puiˉ ve le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve mehˉ k'ai peuˬ k'ai puiˉ ve. Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ gaˬ la k'o, haꞈ pehnˇ ve haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi g'aˇ hteꞈ gawˬ k'ai tuˬ ve, haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ la k'o, chaw k'oˆ ve chi hk'e teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ ve chi te maˇ g'a. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ 26 hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi yeˬ chehˇ k'ai tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve chi ngaˬ hui hk'aw yeˬ chehˇ k'ai tuˬ, haꞈ daꞈ maˇ g'a nyi leh haꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ ngaw ngaw kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui leuˉ leh leuˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon a yeˉ uiˍ ve 26 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ ngaˬ hui taˇ yuˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ yuˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha hpehꞈ puiˉ leh ngaˬ hui awˬ to nyi a nyi law hk'e k'o haꞈ lu diˬ ve chaw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui haꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te haꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ tuˬ loˍ ve. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi hpehꞈ g'a naˉ leꞈ leh, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le, ngaˬ hui te ve hk'e le hpehꞈ law k'o, teˇ hkui teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ kuiˬ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve venˇbaˆ te ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ te ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve ngaˬ hui k'oˆ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve ngaˬ hui te ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve ngaˬ hui te gaˇ ve te k'oˆ law k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ hk'aˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve hk'e law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui te chehˇ law k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ k'oˆ law k'o, teˇ hkui teˇ hkui yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ kuiˬ piˇ chehˇ ve hk'e le shuˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ hkanˍ laˇ ve, chi taw taw awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ baˬ laˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ a yeˉ uiˍ ve. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve law k'o, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu mawˬ tuˬ yoˬ, shu k'oˆ tuˬ yoˬ k'o. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 26 hk'awꞈ hk'aw haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ, ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ k'ai chehˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui taˇ g'aꞈ yuˬ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw haꞈ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la maˇ la tuˬ, ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. 26 hk'awꞈ hk'aw awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw yeˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve ceh tiˉ mehˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le. G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve k'oˆ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ a yeˇ uiˍ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ ve chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve chi hk'aˬ hk'e te uiˍ la g'a tuˬ le. Nawˬ g'aˇ hteꞈ mawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'aˇ hteꞈ biˇ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ ve, nawˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ ve, G'uiˬsha anˇ tuˬ te laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw kanˉ te laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ ve teˇ g'aˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ ve teˇ g'aˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ co ha hpawˇ lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve. Chi hk'e te uiˍ la laˇ k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo yonˍ ve chi g'aˇ hteꞈ maˇ la ve. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ a nyi nyi le. Htaiˇ ve k'o hk'e leh Peˍtruˆ k'oˆ leh Peˍtruˆ teˇ k'oˆ law maˇ le, Laˇ hoꞈ ve k'o Peˍtruˆ le. Maˇ mvuhˇmiˬ chaw k'o k'oˆ puiˉ jaˇ ngaˬ hui Laˇ hoꞈ ve htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'e leh htaiˇ hkawˇ hk'e le te k'oˆ leh, Peˍtruˆ a nyi nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ ca taˍ te la ve Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve a lo tawˇ kaꞈ hehˇ mehˍ, nyi ma kaꞈ vaiˇ mehˍ, nyi ma kaꞈ haw mehˍ le, mawꞈ k'aw tawˇ yaw ve kaꞈ vaiˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le, Yeˍsuˆ a shu hpeh yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˇ chaweh vuiˇ chaweh g'aꞈ jaˆ nyi toˇ a ve k'o kawˆ ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ tehˬ awˬ na peˬ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh shu yuˬ leh laꞈ ka htaꞈ pehˍ, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ piˇ ve. Yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hk'e maˇ heˆ ve pa taw, oˉ k'oˍ miˬ chaˇ paˇ awˬ mawˬ leh hkui sheh mvuhˇ hpeꞈ paˇ awˬ cawˬ leh htaꞈ k'oˆ ve pa taw, oˇ hk'e te htaꞈ pehˍ piˇ ve. Chi hk'e ceh ceh ve kaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ g'a haˆ ve le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve biˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve hk'e le te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw yonˍ ve oˇ uiˍ la ve. Chi pa taw suh ve kaꞈ yawˇ htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a-oˬ. Suh ve kaꞈ yawˇ htaꞈ tawˍ tiˍ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, 26 hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ, 26 hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ heˆ k'oˆ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha k'oˆ a ve hk'e le hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ yonˍ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la g'a, g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a ve. Tawˇ pa haˉ te k'o hk'e leh, ngaˬ hui hpu loˍ ve k'oˆ lo, hpu k'oˆ ve chi a shu kaꞈ loˍ ve, hpu cawˬ paˍ kaꞈ ngaˬ hpu leuˉ cawˬ maˇ k'oˆ le. Hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ ve a shu kaꞈ yehˇ cawˇ ve pa taw leuˉ cawˬ maˇ k'oˆ. Chi pa taw hpu loˍ ve, hpu loˍ ve chi awˬ hk'e leh, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ hpu cawˬ leh nawˬ haꞈ piˇ laˇ g'a ve, nawˬ shiˍ leh nawˬ chi teˇ pawˆ ca ca leh nawˬ dawˇ a ve hk'e le peꞈ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ cawˬ a sheˍ ve nawˬ shiˍ ve, yawˇ peꞈ laˇ ve, yawˇ nyi ma daꞈ leh peꞈ laˇ ve nawˬ shiˍ pa taw, shawˉ teˇ pawˆ kaꞈ ca k'awꞈ ca peꞈ laˇ, teˇ pawˆ kaꞈ ca k'awꞈ ca peꞈ laˇ law k'o, awˬ g'uˇ suhˍ pawˆ ca k'awꞈ ca tuˬ ve peꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw nawˬ yonˍ ve k'o, maˇ k'ai sheˍ kaꞈ le, maˇ k'ai sheˍ kaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve nawˬ yonˍ ve. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ ca nyiˇ pawˆ ca kaꞈ nawˬ g'a-oˬ ve pa taw, yawˇ cawˬ ve pa taw, hk'e k'o hk'e leh, yawˇ cawˬ leh nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve nawˬ shiˍ, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ kaꞈ peꞈ laˇ-oˬ ve pa taw, awˇ pawˆ ngaˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ peꞈ laˇ tuˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui shiˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui lawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ laˇ ve chaw k'oˆ a ve hk'e le Liꞈ hpu hk'aˇ suh G'uiˬsha te laˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve, g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve. Dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a tuˬ tehꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a la ve k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, 26 hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ yeˬ tuˬ ve g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te, cawˇ caˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la piˇ. Taˇ meh k'ai, G'uiˬsha awˬ hk'aw haꞈ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la piˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve g'aˇ hteꞈ maˇ la piˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te ve, 26 hk'awꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve, ngaˬ hui awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˆ paˇ awˬ chehˇ ve lawˇ kiˍ hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ ve yawˇ g'a mawˬ leh, teˇ nyi hk'e htaˇ yawˇ dawˇ g'a ve, Oˇ, cuˇ teˇ hk'aˇ lehˬ ve bon hkawˇ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ ca chehˇ la k'oˆ leh, lawˇ kiˍ yaˇ cuˇ ve g'a hk'a peu-eˬ bon yaˇ hpehꞈ hehˉ k'oˆ leh, yawˇ nyi ma hk'aw chi hk'e te dawˇ tawˆ laˇ leh, yawˇ teˇ pawˆ teˇ hkui tcuhˉ taiˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha awˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ peu-a, lawˇ kiˍ hk'aˆ cuˇ ve, cuˇ ve kaꞈ bon yaˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ bon lawˬ ve, hkui tcuhˉ taiˍ leh bon lawˬ ve, teˇ hk'awꞈ lawˬ kaꞈ maˇ g'a, nyiˇ hk'awꞈ lawˬ kaꞈ maˇ g'a, shehˆ hk'awꞈ lawˬ kaꞈ maˇ g'a, shehˆ hk'awꞈ lawˬ maˇ g'a laˇ ve pa taw leh yawˇ kaꞈ leh meuˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ nawˬ ve a loˍ yoˬ maˇ heˆ laˇ. A ma te cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ nawˬ ve dawˇ law ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. A ma te maˇ hpehꞈ leh ngaˬ bon lawˬ ve nawˬ geh shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ peu-a k'oˆ, yaꞈ nyi hk'a geh kaꞈ nawˬ maˇ peu laˇ mawˬ k'oˆ leh G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ taˍ dawˇ g'a leh hkui tcuhˉ taiˍ leh lawˬ teˇ nyi htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ k'ai k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ tcuh laˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ k'ai, nawˬ hkui tcuhˉ taiˍ leh lawˬ chehˇ ve tiˉ te ve pa taw, yaꞈ nyi cuˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve. Hk'e k'oˆ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ e maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la ve, ngaˬ hui nyi mawˬ ve, ngaˬ hui dawˇ g'a ve, ngaˬ hui dawˇ shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hpaˇ te piˇ, noˇ hpaˇ te piˇ dawˇ leh hkui tcuhˉ taiˍ leh bon lawˬ chehˇ ve taˇ te. Ngaˬ hui awˬ to tu la leh cawˇ caˇ te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˇ htaꞈ dawˇ pawnˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˇ htaꞈ yehˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ maˇ htaꞈ te tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui hk'e leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ le. Oˇ hpaˇ chi kuiˬ, noˇ hpaˇ chi kuiˬ, oˇ hpaˇ te piˇ, noˇ hpaˇ te piˇ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ hk'e te teh ve. Teˇ pawˆ htaˇ, oˇ ve hk'aˇ suhˍ te kuiˬ awˬ ti lonˉ awˬ hk'aw, chaw awˬ ha g'aˇ le, mui a leh awˬ hk'e leh hk'aˇ suhˍ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve ce. Chaw awˬ ha g'aˇ g'aˇ mui a leh hk'aˇ suhˍ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve naˉ. A lehˬ ha k'a hk'aˇ suhˍ te ve htaꞈ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, laˇ hk'aˇ suhˍ te maˍ laˇ ve oˇ teˇ maˬ to nyi sha jaˇ, dawˇ cawˇ jaˇ ce le le kaꞈ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Hk'e te leh, hk'aˇ suhˍ oˇ ve teˇ maˬ te peuˬ laˇ kaꞈ, chaw 200 g'aˇ mui a ve chi laꞈ sheh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hta ce k'o. Chi htaꞈ pa taw leh sheh k'ai paˍ, mui hk'awˇ mui paˍ sheh k'ai paˍ chehˇ mehˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A htoꞈ ma te nawˬ meh yaꞈ nyi te maˍ laˇ ve chi a nyi sha laˇ k'o, nyi sha jaˇ k'oˆ ve ce teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui laꞈ sheh maˇ htaˇ le. Chi ma ma ve leh, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ htaˇ laˇ kaꞈ mehˆ kaꞈ shu htaˇ heˆ dawˇ leh ngaˬ maˇ htaˇ, shu htaˇ piˇ dawˇ leh maˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˇ hk'e te dawˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh maˇ htaˇ ve law ce. Shu htaˇ piˇ dawˇ leh chi ma ma chehˇ ve leh shu htaˇ piˇ dawˇ ve, chi pa taw yawˇ maˇ htaˇ ve, yawˇ maˇ htaˇ pa taw shu kaꞈ oˇ hk'e te dawˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh maˇ htaˇ ve law ce. Hk'e k'o te maˍ laˇ ve nyi sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ sheh htaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh htaˇ ve le, chiˇ mvuh piˇ ve maˇ cawˬ le. Hkaˇ suhˍ te maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'e k'o hk'a leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te tcuh laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma te leh chi teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a tuˬ, ngaˬ huiˉ ma te leh teˇ g'aˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, ngaˬ huiˉ ma te leh G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ paw laˇ ve htaꞈ shu htaꞈ chiˇ teh piˇ ve, shu htaꞈ chiˇ keu piˇ ve taˇ te chehˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ paw laˇ law k'o, G'uiˬsha nawˬ te tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha loˍ ve, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ gaˇ ve. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ laꞈ sheh chi tawˆ laˇ leh te shu te piˇ tehꞈ ngaˬ hui taˇ dawˇ chehˇ. 26 hk'awꞈ hk'aw G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le cawˇ caˇ leh te tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon maˍ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ te maˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve chi G'uiˬsha shiˍ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ceh ve G'uiˬsha shiˍ ve. Shaˉ hteˇ paˍ teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ hpu teh piˇ ve hk'e le, teˇ g'aˇ 5000 teh piˇ, teˇ g'aˇ 2000 teh piˇ, teˇ g'aˇ 1000 teh piˇ, maˇ heˆ law k'o teˇ g'aˇ ngaˇ htehꞈ, teˇ g'aˇ nyiˇ htehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ htehꞈ teh piˇ le. Oˇ hk'e te teh piˇ, puiˉ ve yawˇ hui cheuˬ ve hk'aˇ suh nyi leh piˇ ve. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ te maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ tcuh. Nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve. Nawˬ htaꞈ tcuh laˇ leh nawˬ te maˇ g'a taˍ dawˇ law k'o kaꞈ, nawˬ bon lawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ va law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ leh nawˬ te hpehꞈ ve, nawˬ te g'a ve nawˬ mawˬ laˇ k'o, yonˍ ve chi oˇ kaˬ lo uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te haˆ maˇ te hpehꞈ te maˇ g'a dawˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ceh, hkiˇ taˍ htaˇ ceh kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ law k'o hk'a leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ ve. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh tu te law k'o hk'a leh, ka tiꞈ yeˬ leh tu leh te g'a laˇ ve ceh kaꞈ 50% g'a-oˬ ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve kaꞈ daꞈ la k'o le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ k'o, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh 26 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chaw shu htaꞈ oˇ shu htaꞈ taˇ chiˇ piˇ chehˇ le. Ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ cawˇ caˇ leh te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, te ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, yaꞈ k'aw ca juˇ toˇ leh hkehˉ deꞈ shiˍ lehꞈ baˬ laˇ ve awˬ g'uiˬ k'oˆ teˇ maˍ mawˬ kaꞈ a yeˇ maˇ te-a le. Chi pa taw leh nawˬ teˇ maˍ mawˬ kaꞈ a yeˇ maˇ te pa taw, shu kaꞈ teˇ maˍ mawˬ kaꞈ a yeˇ maˇ te pa taw leh meuˇ k'o hpu shehˆ oˇ ve hkehˉ deꞈ shiˍ lehꞈ baˬ ve awˬ k'oˆ teˇ tiˉ k'ai ve. Aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ k'awꞈ e te leh teˇ maˍ e oˇ g'awˆ leh htaˇ hk'aˬ yaꞈ keu a maˇ hpehꞈ laˇ. G'aˇ hpfuhˇ caˇ paˍ cawˬ ve pa taw, g'aˇ hpfuhˇ caˇ paˍ te piˇ dawˇ leh hk'e te hpehˇ baˬ laˇ, hk'e te teh baˬ laˇ, maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ leh cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. 26 hk'awꞈ hk'aw le, peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ hk'aw g'uˇ suhˍ nyi ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'o k'o, gu cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a dehꞈ gu. Gu cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ gu. 26 hk'awꞈ, 25 hk'awꞈ ponˬ laˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ e leh gu maˇ g'a-oˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ k'oꞈ e maˇ g'a-oˬ, k'awꞈ g'uiˇ k'oꞈ e maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw leh 26 hk'awꞈ hk'awꞈ cawˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ nyi pun teˇ nyi G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ hk'e chehˇ tcuh laˇ kuiˬ awˬ hk'aw gu cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu tuˬ loˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ a ma le. Venˇbaˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ hpaˍ 25 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui te laˬ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ nyi ma sha leh nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui te chehˇ ve le. Bon lawˬ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ k'ai gaˇ yaꞈ piˇ a, neˇ hkui k'ai a, mvuhˇ teˇ hkui a, mvuhˇ teˇ hkui te laˬ htaˇ gaˬ k'o, awˬ leh meuˇ k'a meuˬ hkawˇ k'a leh hpehˇ chehˇ a laˇ ve le. Ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui chi hk'e te a ve, shu kanˉ te ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e oˇ hk'e cawˬ ve chi hk'e te ve, yaꞈ piˇ chi ma ma cawˬ leh shu ca te piˇ, ngaˬ maˇ te k'oˆ leh, ngaˬ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ leh aˉ hk'aw hk'e te chehˇ baˬ ve hk'e te chehˇ tehꞈ, 26 hk'awꞈ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Venˇbaˆ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ tcuh, taˇ hawˆ tiꞈ tcuh. Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ k'aˉ tiꞈ hawˆ tiꞈ ve yaꞈ k'aw hk'a juˇ maˇ sha hk'a g'uiˇ maˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpui baˬ k'ehˆ baˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ juˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon gu cawˇ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ la tcuh. Cawˇ caˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon a yeˇ te. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ bawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tehꞈ, bawˬ ve k'oˆ laˇ k'o chaw yaˇ chi awˬ hk'e le, yaꞈ nyi maˇ chehˇ lawˬ le. Yaˇ paˍ g'oˇ e k'oˆ puiˉ jaˇ ma. Teˇ pawˆ htaˇ chaw bawˬ chi awˬ hk'e leh taˍ hkeh daꞈ ce k'o, bawˬ eˍ daꞈ a k'oˆ ce nawˬ chi. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh bawˬ chaw teˇ teˇ leh bawˬ eˍ daꞈ a k'oˆ ve. Hk'e te leh eˍ k'oˆ ve bawˬ eˍ daꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh oˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ gaˬ leh, bawˬ eˍ daꞈ ve ceh kaꞈ bawˬ jaˇ k'oˆ leh oˇ teˇ g'aˇ g'a shiˍ ce k'o, bawˬ eˍ daꞈ k'oˆ leh a shu teˇ g'aˇ g'aˇ naˍ k'oˆ ve. Nawˬ hui chi bawˬ teˇ teˇ leh bawˬ chaw teˇ teˇ leh k'oˆ leh, K'oˆ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ chi bawˬ eˍ daꞈ ve, bawˬ eˍ daꞈ ve ceh k'awꞈ te ve kaꞈ bawˬ jaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, oˇ teˇ g'uiˬ te a te chehˇ-oˬ ve le. Chi ve awˬ k'awꞈ te tuˬ ve ceh kaꞈ bawˬ jaˇ k'oˆ laˇ pa taw, chi teˇ g'aˇ g'a shiˍ ve hk'e. Ngaˬ hui kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ te ve, aˬ htoꞈ ma te ve, Liꞈ hpu g'aw ve bawˬ jaˇ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ k'o ha lehˬ jaˇ mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ k'o hk'a leh shu maˇ k'oˆ laˇ, shu maˇ te laˇ kaꞈ k'ai, haˉ hk'aw k'ai ve maˇ k'oˆ, ca guiˇ toˇ ve k'o, po htoˇ awˬ hkiˇ shawˍ laˇ ve kaꞈ, shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ leuˉ lawꞈ lawꞈ k'ai ve le. Awˬ paˇ awˬ suh huiˍ toˇ laˇ kaꞈ peu, pehˇ maˬ nawˇ maˬ zuhˆ k'ai lawꞈ lawꞈ k'ai ve le. Hawˉ ve hawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ bawˆ pfuhˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ bawˆ pfuhˍ ve a, htuꞈ shehˆ peuˬ kaꞈ htuꞈ shehˆ te. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ laˬ ve k'o, k'oˆ tsuhꞈ chaꞈ chi le, g'a gaˬ ca laˬ k'awꞈ la ve hk'e le, heh hk'oˆ k'ai k'awꞈ la hk'e le te laˬ ve, a yiˇ kaꞈ maˇ te bawˬ ve, a kiˇ shaw bawˬ jaˇ k'o bon yehˬ k'ai leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ le hk'e laˬ ve. Chi pa taw leh bawˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ maˇ te gaˇ ve bawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui baˬ loˬ gu cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'a gu shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'aˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'aˇ ve k'oˆ le, Htaiˇ hkawˇ k'o bon hk'aˇ ve. A bon yehˬ gaˬ laˇ caˇ laˇ e maˇ bon yehˬ te loꞈ la, aˬ htoꞈ ma teˇ kanˉ g'a chi hk'e te deh ve le, aˬ htoꞈ ma te oˇ g'a oˇ hk'e g'awˆ te ve le, aˬ htoꞈ ma teˇ hkawnˍ shehˉ g'a chi hk'e te ve le, aˬ htoꞈ ma te oˇ g'a oˇ hk'e te ve le k'o, chi ve chi hk'aˇ ve k'o, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma hpehꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma teˇ ceuˬ mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la puiˉ jaˇ awˬ lawn k'o, chi ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e le, automatic yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ ve pa taw leh le. Yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ htaˇ maˇ daꞈ htaˇ k'o tawˇ teˇ peuˬ yaw laˇ tuˬ ve kaꞈ po htoˇ hpfuhˇ piˇ law law. Yaꞈ hk'aˇ hui daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ yaˇ cawˬ laˇ k'o, po htoˇ te k'ai te leh k'o, yaˇ tiˉ k'oˆ meh awˬ hpawˇ a kaꞈ yaˇ meh ve le, maˇ te nawˬ kaꞈ hkehˇ maˇ tsuhˇ ve le k'oˆ leh oˇ laˬ ve, tawˇ yaw puiˉ ve le. Chi hk'e kaꞈ maˇ te, oˇ hk'e maˇ te, a ma te yehˬ kaꞈ maˇ shiˆ ve le k'oˆ leh hk'e awˬ laˬ ve le. Te k'ai te laˬ laˇ k'o, chi hk'e le ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˇ ve hkawˇ teˇ ngaˬ hui geh lo tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ le, a ma te oˇ hk'e kaꞈ maˇ hpehꞈ le, a ma te chi hk'e kaꞈ maˇ te la ve le. Hk'aˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ baˬ gu teh haˉ lo, G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve ha lehˬ ha k'a awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ yaw daꞈ, awˬ g'aˇ g'a ve tawˇ hkawˇ piˇ daꞈ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon gu cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'aˇ ve hkawˇ chi ngaˬ hui maˇ baˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, a yeˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yeˇ yuˬ. A yeˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a yeˇ yuˬ. 2026 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ htaˇ, a yeˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ awˬ yanˇ, awˬ yanˇ le, เวลา maˇ law laˇ mehˍ. Hpu hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ awˬ yanˇ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ lehˬ nawˬ hpu cawˬ k'o ca vuiˬ g'a sheˍ. Ha lehˬ tuˬ ve kaꞈ nawˬ ca vuiˬ g'a sheˍ. Teˇ hkui teˇ yanˇ nawˬ ha lehˬ gaˇ k'o tzuhˬ ca dawˬ keu k'o ha lehˬ ve te ve leh k'ai oˇ pa g'uiˬ k'aw e. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi hpu hk'aˬ ma cawˬ ve, sha htiˇ lonˉ hk'aˬ ma miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ k'oˆ kaꞈ awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ teˇ naˍ riˍ kaꞈ vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ le. A yeˇ te cawˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi sheˉ lai leh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh, lehˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te tuˬ loˍ ve k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ jaˇ mawˬ dawˇ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ htaw teˇ hkui teˇ oˇ ve awˬ lawn sha taˇ awˬ hk'aw le, hk'aoˍ saˍ hk'aw, mui htuiˉ hk'aw, Facebook hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ jehˇ k'ai peuˬ mehˍ, oˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ jehˇ k'ai peuˬ mehˍ k'oˆ la chi k'ai. Oˇ a ma te meh, maˇ kaꞈ maˇ mawˇ sheˍ ve kaꞈ a ma te la awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ mawˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ meh chi hk'e k'ai lo hk'e k'ai la. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve vuiˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve a chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ hiˉ yuˬ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Lehˬ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a yeˇ te taˇ hpehˇ baˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ le. Yoˇhanˬ 15 awˬ hk'aw k'oˆ ve, G'uiˬsha maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o awˬ shiˍ nawꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aˇ hpehꞈ pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ a 2026 hk'awꞈ hk'aw le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ, tcuhˉ nawꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Liꞈ hpu g'aw leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ yanˇ yuˬ awˬ yanˇ yehˇ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ te. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ a yeˇ te. Ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ, awˬ chawˇ awˬ paˆ ve a loˍ maˇ heˆ, awˬ miˇ ma maˇ heˆ, awˬ hpawˇ ve a loˍ maˇ heˆ, yaˇ ve a loˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve a loˍ a yeˇ te. Chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a yeˇ te law k'o, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui co hpawˇ a hpawˇ G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hk'aw g'aˇ hteꞈ yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon le. G'uiˬsha hk'aw haꞈ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ maˇ la piˇ. G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ uiˍ la piˇ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te le. Gu cawˇ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a hpehˇ baˬ taˉ loˬ. Bawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ uˉ peunˍ tcuh. Hk'aˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ tawˆ la tcuh. G'uiˬsha chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ tawˆ la tcuh. A yeˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te hiˉ yuˬ le. Taˇ hpehˇ teh, taˇ hpehˇ baˬ. Teˇ hk'awꞈ kehˉ k'o teˇ hk'awꞈ g'aˇ hteꞈ mawˇ k'ai peuˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ la k'o ngaˬ hui te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ tawˆ la puiˉ ve. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ leh awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ. Maˇ heˆ law k'o hk'e le teˇ nyi gaˬ laˇ k'o mehˆ maˇ mawˬ laˇ k'o mehˆ kehˬ k'awꞈ ca maˇ g'a k'o Liꞈ hpu awˬ g'aw maˇ g'a k'oˆ leh, oˇ yaꞈ ceh k'awꞈ awˉ tehˬ leh hk'e hpehꞈ laˇ k'o hk'e le, pa haˉ hpiˇ hpehꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tawˆ la ve. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh 2026 hk'awꞈ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ htaˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve chi hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ.